Venga. No, que estamos tomando foto. Ven aquí, pues. Vamos. Jackie, deja que te baje mi pa. Apúrale. Véngase. Jackie, es tu papá y no te va a tumbar. Ya, venga, pues. Bájese despacito, así como se subió. Primero los pies. Se subió Por aquí. porque no cabía. ¿Te ayuda, mamá? Venga, sí, pues ahí Ya. viene. Venga. Ahí va Jessica. Ahí va, ya vamos a bajarte entre los dos. Ven a subir Bieber. ¿A qué te subíamos? No te caes, papi no te va a dejar caerte. Ven, nomás no. Es que la agarro de un lugar macizo. Deja que te agarre de aquí. De aquí de la En nalguita. todas las cosas aquí. Mira. Mira, mija, agáchate para que papi te agarre de aquí. Para que no Voltéate para allá. Sí, volteate mejor. Ay, se lo duele. Volteate. Ya la agarré. Voltéase así, voltéase. Ya la agarré, mamá, ya la agarré. Voltéase para el otro lado. No, Jackie, ya le agarré aquí para que no se abra. Volteate para que papi te agarre de las nalgas. Vente. Ya. Come on, Jackie. De panza. Si Voltéase se para atrás. sube, sí se va a caer, Jacqueline. Se va a meter el mango de aquí para que no se abra. Al otro lado. Apá, sí te vas a caer porque se va a caer Sí, el por mango. eso. Por eso. Va. Pues volteate así. Volteate así. ¿Ya? Baja los pies. Para así volteate para el otro lado. De panza, como te subiste. Así, así. Volteate de panza. Ya, venga, pues. ¡Ya! ¡Párenle! ¡Vente! ¡Vente! ¡Vente, Jackie! Quita eso. Es lo mismo, eso está más alto. Se hizo miedo. Vete. Que agarren eso. Ahora está agarrando. Y se cago. Que lo agarren de ese. Ya. Te digo que de panza y te vienes de frente. No te me vas a aventar porque también me tumbas a mí y nos matamos los dos.